Pesalema ya boraro sefela sa ho sasa sa mohlomohi. Pesalema ya Davida ya mohla a balehang pela Absalome morao wa hae. Jehova ba wileng dira hona ba bangata hakakang ba ntsohelang matla, ba bangata hakakang ba reng bakeng sa moya wa ka ha a sana polokeho ho Modimo. Empa wena Jehova o thebe e ntshireletsang, o kganya ya ka, hlooho ya ka eme ka wena. Ke bitsa ho Jehova ka lentswe la ka, mme o nkaraba a le thabeng ya hae e kgethehileng. Ke a sekama, ke roba le boroko, mme ke boele ke phaphame, hobane Jehova wa ntisa. Ha ke tshohe dikete tsa batho ba ntekileng ho ntwantsha. Tsoha Jehova o mpoloke, Modimo wa ka. Etswe e le wena ya robang mohlare wa diratsaka kaofela, o thuhang mmino a ba kgopo. Poloko e tswa ho Jehova. Lehlohonolo la hao ha le kelebe hodima setjhaba sa hao. Jehova bao e leng dira ho nna ba bangata hakakang ba ntsohelang matla, ba bangata hakakang ba reng bakeng sa moya wa ka ha a sana polokeho ho Modimo. Empa wena Jehova o thebe e ntshireletsang, o kganya ya ka, hlooho ya ka eme ka wena. Ke bitsa ho Jehova ka lentswe la ka, mme o nkaraba le thabeng ya hae e kgethehileng. Ke a sekama, ke roba le boroko, mme ke boele ke phaphame, hobane Jehova wa ntisa. Ha ke tshohe dikete tsa batho ba ntekileng ho ntwantsha. Tsoha Jehova o mpoloke, Modimo wa ka. Etswe e le wena ya robang mohlare wa diratsaka kaofela, o thuhang mmino a ba kgopo. Polokeho e tswa ho Jehova. Lehlohonolo la hao ha le kelebe hodima setjhaba sa hao. Pesalema ya 77. Motho ya leng mahlomoleng o ikgothatsa ka tse seng di fetile. Motho ya leng mahlomoleng o ikgothatsa ka tse seng di fetile. Ho mong a baphokodi ka pina ya Jeduthune. Pesalema ya Asafe. Ho mong a baphokodi ka pina ya Jeduthune. Pesalema ya Davida. Lentswe la ka le nyolohela ho Modimo, ke ntse ke hoa. Lentswe la ka le nyolohela ho Modimo, hola o ka nkutlwa. Ka letsatsi la matswalo ke batla morena, ka bosiu matsoho a ka a otlolohile a sa kgathale. Moya wa ka o hana tshediso, ke hopola Modimo, ke sisa pelo, ke a nahana, mme moya wa ka wa tsieleha. O fadimehisa dintshi tsa ka, ke sa ferekane, ke sitwa ke puo. Ke hopola matsatsi a kgale le dilemo tsa boholoholo. Bosiu ke elellwa dipina tsa ka, ke losa pelong ya ka, mme moya wa ka o a nahana. Na morena a ka lahla motho ka ho sa feleng, a ke a boela a hauhela na? Mohau wa hae o se o feletse ruri, lentswe la hae le se le kgutsitse ka mehla le mehlana. Na Modimo o lebetse ho utlwela batho bohloko bohaleng ba ona? Na o thibetse mehauhelo ya ona na? Ka reng senkutlwising bohloko ke ho ba letsoho la mookamedi ya phahameng ha e sa le lona. Empa ke tla hopola diketso tsa Jehova, ke elellwe meka ya hao ya boholoholo. Ke tla bolela mesebetsi ya hao kaofela, ke qaqisetse diketso tsa hao. Ho Modimo, tsela ya hao ya halalela. Modimo ke ofe o moholo o jwalo ka Modimo wa rona? Ke wena Modimo o etsang meka, o bonahaditse matla a hao hara ditjhaba. Ka letsoho la hao o lopolotse setjhaba sa hao, bana ba Jakobo le ba Josefa. Metsi a o bone Modimo, metsi a o bone, mme a reketa. Madiba le ona a tsudutleha, maru a tsurutla metsi, maru a thetheretsa. Metsu ya hao ya phosetswa mane le mane,
diaduma tsa hao tsa duma hara setsokotsane, mahadima a hao a bonesa lefatshe la tshoha la reketla, wa iketsa tsela lewatleng, mmila metsing a maholo, mehlala ya hao ha ya ka ya tsejwa, wa tsamaisa setjhaba sa hao jwalo ka ha ho tsamaiswa dinku ka letsoho la moshela la Arone. Lentswe la ka le nyolohelang ho Modimo, ke ntse ke hoa, lentswe la ka le nyolohelang ho Modimo, hola o ka nkutlwa, ka letsatsi la matswalo ke batla morena, ka bosiu matsoho a ka a otlolohile, a sa kgathale, moya wa ka o hana tshediso, ke hopola Modimo, ke sisa pelo, ke a nahana, mme moya wa ka o tsieleha, o fadimehisa dintshi tsa ka ke sa ferekane, ke sitwa ke puo, ke hopola matsatsi a kgale le dilemo tsa boholoholo, bosiu ke elellwa dipina tsa ka, ke losa pelong ya ka, ke mme moya wa ka wa nahana, na morena a ka lahla motho ka ho sa feleng, na morena a ka lahla motho ka ho sa feleng, a keke a pohela a hauhela na, a mohau wa hae o se o feletse ruri, lentswe la hae le se le kgutsitse ka mehla le mehlana, na Modimo o lebetse ho utlwela batho bohloko, bohaleng ba ona na o thibetse mehauhelo ya ona na, kare se nkutlwising bohloko ke ho ba letsoho la mookamedi ya phahameng ha e sa le lona, kare se nkutlwising bohloko ke ho ba letsoho la mookamedi ya phahameng ha e sa le lona, empa ke tla hopola diketso tsa Jehova, empa ke tla hopola diketso tsa Jehova, ke elellwe meka ya hao ya boholoholo, ke tla bolela mesebetsi ya hao kaofela, ke qaqisetse diketso tsa hao, ho Modimo tsela ya hao e ya halalela, Modimo ke ofe o moholo o jwalo ka Modimo wa rona, ke wena Modimo o etsang meka, o bonahaditse matla a hao hara ditjhaba, ka letsoho la hao o lopolotseng setjhaba sa hao, bana ba Jakobo le Josefa, metsi a o bone Modimo, metsi a o bone, mme a reketla, madiba le ona a tsudutleha, maru a tsudutla metsi, maru a thetheretsa, metsu ya hao ya phosetswa mane le mane, diaduma tsa hao tsa duma hara setsokotsane, mahadima a hao a bonesa lefatshe la tshoha la reketla, wa iketsetsa tsela lewatleng, mmila metsing a maholoholo, mehlala ya hao ha ya ka ya tsejwa, o tsamaisa setjhaba sa hao jwalo ka ha ho tsamaiswa dinku ka letsoho la moshele la Arone, ka letsoho la moshele la Arone. Pesalema ya 80, Pesalema ya 80, thapelo e rapellang setjhaba sa Jehova, thapelo e rapellang setjhaba sa Jehova, ho mong a baphupudi, ka pina ya Shoshanimi, mehaladitwe bopaki ba Asafi. Pesalemi, sikeha tsebe modisa wa Israele, wena ya tsamaisang Josefa jwalo ka ha ho tsamaiswa mohlapi, wena ya dutseng hodima dikerubimi, hlaha kganyeng ya hao, tsosa bonnatla ba hao pontsheng ya Efraimi le Benyamine le Manesa, o tle ho re thusa, ho Modimo, o boele o re ahise, o kgantshe sefahleho sa hao, mme re tla bolokeha. Jehova Modimo wa makgotla, o tla nne o halefe ho isa kae le ha setjhaba sa hao se ntse se o rapela? Jehova Modimo wa makgotla, o tla nne o halefe ho isa kae le ha setjhaba sa hao se ntse se o rapela? O se jesa bohobe ba meokgo, o ba nwesa meokgo ka tekano e kgolo, o re entse ba tsekwang ke ba bapileng le rona, dira tsa rona di re entse sesomo. Modimo wa makgotla, o boele o re ahise, o kgantshe sefahleho sa hao, mme re tla bolokeha. O nno o
fothole morara e kgepeta, o nno o fothole morara e kgepeta. Wa o lelekisa ditjhaba, mme wa o hloma, wa o lokisetsa sebaka, mme wa nama metso, wa tlala naha. Dithaba tsa kgurumetswa ke moriti wa ona, makala a ona a eba jwalo ka dikedare tsa Modimo. Wa nnamisa makalana a ona ho isa lewatleng, le mahlomela a ona ho isa nokeng. Na o rapaladitseng metero ya ona, o tle o kotulwe ke bafeti kaofela, o sohlokangwa ke dikolobe tsa melo. Diphoofolo tsa naha di tlile ho hakolela teng. O ho boya Modimo wa makgotla, tadima o le lehodimong, mme o bone, o ele morara ona hloko, o sireletse seo letsoho le letona la hao le se hlomileng, le lehlomela leo o ikgethetseng lona. Morara o tjhele ke mollo, o remilwe, ba fela ke tshokelo ya sefahleho sa hao. Sireletsa motho, mosebetsi wa letsoho la hao le letona, le mora motho yo o ikgethetseng yena. Mme ha re sa tla hlola re o tlohela, o boele o re phedise, mme re tla rapela lebitso la hao. Jehova Modimo wa makgotla, o boele o re ahise, o kgantshe sefahleho sa hao, mme re tla bolokeha. Se ke ha tsebe Modimo wa Israele, wena ya tsamaisang Josefa jwalo ka ha ho tsamaiswa mohlapi, wena ya dutseng hodima dikerubing. Hlaha kganyeng ya hao, tsosa bonatla ba hao pontseng ya Efreme le Benyamin le Manesa, o tle ho re thusa. O Modimo, o boele o re ahise, o kgantshe sefahleho sa hao, mme re tla bolokeha. Jehova Modimo wa makgotla, o tla nne o halefe ho isa kae? Ke ha setjhaba sa hao se ntse se o rapela, o se jesa bohobe ba meokgo, o ba nosa meokgo ka tekano e kgolo, o re entse ba tsekwang ke ba bapileng le rona. Dira tsa rona di re entse sesomo. O Modimo wa makgotla, o boele o re ahise, o kgantshe sefahleho sa hao, mme re tla bolokeha. O no fothole morara e kgepeta, wa lelekisa ditjhaba, mme wa o hloma, wa o lokisetsa sebaka, mme wa nama metso, wa tlala naha. Dithaba tsa kgurumetswa ke moriti wa ona, makala a ona a eba jwalo ka dikedare tsa Modimo. Wa nnamisa makalana a ona ho isa lewatleng, le mahlomela a ona ho isa nokeng. Na o rapaladitseng metero ya ona, o tle o kotulwe ke bafeti kaofela, o sohlokongwa ke dikolobe tsa melo. Diphoofolo tsa naha di tlile ho hakolela teng. O ho boya Modimo wa makgotla, tadima o le lehodimong, mme o bone, o ele morara ona hloko, o sireletse seo letsoho la hao le letona le se hlomileng, le lehlomela leo o ikgethetseng lona. Morara o tjhele ke mollo, o remilwe, ba fela ke tshokelo ya sefahleho sa hao. Sireletsa motho, mosebetsi wa letsoho la hao le letona, le mora wa motho yo o ikgethetseng yena. Mme ha re sa tla hlola re o tlohela, o boele o re phedise, mme re tla rapela lebitso la hao. Jehova Modimo wa makgotla, o boele o re ahise, o kgantshe sefahleho sa hao, mme re tla bolokeha. Pesalema ya 84. Thapelo ya motho ya hlolohetsweng ntlo ya Modimo, ya lakatsang ho dula ho yona, ho mong a baphokodi. Ka kitithe Pesalema ya bana ba Kore, meaho ya hao e rateha hakaka. Wena Jehova wa makgotla, moya wa ka wa idibana, o sisetsa mabala a ntlo ya Jehova. Pelo le nama ya ka di hweletsa ho Modimo o phelang. Esita le serobele se na le sehlaha, le lefokotsane le na le ntlomo le beha madinyane a lona teng. O di aletare tsa hao Jehova wa makgotla, morena wa ka le Modimo wa ka, ho lehlohonolo ba ahileng tlung ya hao, ba yanne ba o roritse ka mehla.
ho lehlohonolo batho bao o leng matla a bona, bao pelo tsa bona di ratang ditsela tsa hao, ha ba ntse ba haola ka kgohlo ya baka, ba e fetola kgohlo ya didiba, mme pula ya hwetla e apesa ka nala, ha ba ntse ba tsamaya ba ekeletswa matla ho fihlela ba itlhahisa pela Modimo Sione. Jehova Modimo wa mokgotla, mamela thapelo ya ka, se ke ha tsebe Modimo wa Jakobo. O Modimo, thebe ya rona, tadima o bone sefahleho sa moqotsuwa wa hao, hobane tsatsi le leng le dulang mabaleng a ntlo ya hao le fetisa matsatsi a mang a sekete a dulwang ho sele. Ho dula mathuleng a ntlo ya Modimo wa ka ke a ho rata ho fetisa ho dula ditenteng tsa bakgoba, hobane Jehova Modimo ke letsatsi le thebe. Jehova o neha mahao le kganya, ba tsamayang ka ho loka a keke a ba hanela le molemo le ha o le mong. Jehova wa makgotla, ho lehlohonolo motho ya o tshepang. Meaho ya hao e rateha kakang, wena Jehova wa makgotla, moya wa ka wa idibana, o sisetsa mabala a ntlo ya Jehova pelo le nama ya ka di hweletsa ho Modimo o phelang, esita le serobele se na le sehlaha, le lefokotsane le na le ntlomo le behang madinyane a lona teng. Oho, dialetare tsa hao Jehova wa makgotla, morena wa ka le Modimo wa ka, ho lehlohonolo ba ahileng ntlong ya hao, ba yane ba o rorise ka mehla. Ho lehlohonolo batho bao o leng matla a bona, bao pelo tsa bona di ratang ditsela tsa hao, ha ba ntse ba haola ka kgohlo ya baka, ba e fetola kgohlo ya didiba, mme pula ya hwetla e apesa ka nala, ha ba ntse ba tsamaya ba ekeletswa matla ho fihlela ba itlhahisa pela Modimo Sione. Jehova Modimo wa makgotla, mamela thapelo ya ka, se ke ha tsebe Modimo wa Jakobo. O Modimo, thebe ya rona, tadima o bone sefahleho sa moqotsuwa wa hao, hobane tsatsi le leng le dulang mabaleng a ntlo ya hao le fetisa matsatsi a mang a sekete a dulwang ho sele. Ho dula mathuleng a ntlo ya Modimo wa ka ke a ho rata ho fetisa ho dula ditenteng tsa bakgopo, hobane Jehova Modimo ke letsatsi le thebe. Jehova o neha mohao le kganya, ba tsamayang ka ho loka a keke a ba hanela le molemo le ha o le mong. Jehova wa makgotla, ho lehlohonolo motho ya o tshepang.